Ba wa'omuso dödö, u'owai ndra ama ina ma'afefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom. Falukha ita zui ba gangeranua Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Si tobali angeranuada ba zi ma'ökhö andre, 28 bawa si öfa 2022, ba zi no tefa'anö ba buku gangeranua Wasiat, tehalö ia moroi ba zura Yesaya faza 5, ngawua 11 irugi zi 17. Ba tuho nibasoda, ba databaso ia ba ngawua si 11. Imane taroma li Lowalangi. Alai zahulö maoso, ba wangalui göra tuo, ba sara börö ba zi bongi, irege mabu agu. Ira ama ina, sambua zinunö nikarangaini ba ni'anunaisi Roma Irama, si tehöngö ba ndröfi 1973, töi zinunö andrö ya'ia Bögada. Begadang boleh saja, asal ada perlunya. Sinunö andrö sa, tefaudugö göi hadia ia zalua ba ginötö da'ö. Ya'ia amuata ndraono si bou ebua, amuata niha, ba wariawo sara, ba no sarörö ba me mabu-mabu. Ira ama ina, fa'arörö göi ba me mabu-mabu andrö, alua ba ginötö Yesaya nono. Isura zura andre ba wame'e fotu, me no maulu sa wa'alasökhi dödö, he göi amuatara. Si manö göi si so ba wetaro salaŵa, sondrönia'ö ba wamareta, sondrönia'ö ba agama ba ginötö da'ö, fao ira ba wamalua amuata sambö fagöna andrö. Taya sa'ae fangamoni'ö fa'auri. Taya sa'ae nifotöi fangamoni'ö botora, ba he göi fangamoni'ö halöŵö zi so ba dangara. Me no ihawui ira isö dödöra andrö. Aolo ira ba wamatörö fa'aurira samösa, moroi na ifatörö wa'aurira Lowalangi. Ira ama ina, tefasugi göi ba dödöda daroma li Lowalangi, angeranuada ma'ökhö andre. Ena'ö ta'otahögö fa'auri si sökhi ba zi no i'amualaigö Lowalangi khöda zamösana ita. Hadia so sa wa'omuso dödö sabölö ba wa'auri andre, same'e te'erogö dödöda khö Lowalangi? Na atö so, ira ama ina, da ta'andrö wa'ahakhö dödö Lowalangi sangatulö'ö tödöda, era'erada, ba he göi fa'aurida andre, moroi ba wo'amuata zambö faudu andrö. Ena'ö sökhi ba mo'adu döröwada, ba he göi fa'aurida föna Lowalangi. Iada'e, si manö gangeranuada, böi olifu like, komen, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda. Ya'ahowu! Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.